Odi, odi, lobi brada nanga sisa. A dei wortu tide, munde, 15 dei ini a mun juni fu a yari 2026, komoto na Yesaya edemarki 60, a pisti marki 2. Yere, dongru sa de abra grontapu. Dipi dongru sa de tapu den folku. Ma Masra sa opo na yu tapu, leki fa a son e opo, a glori fu en sa de fu si na yu tapu. Na pisi un mu leri komoto na ini, komoto na a bun boskopu leki fa Yohanes skrifi en gi wi, edemarki 8, a pisti marki 12. Yesus e taki: Mi na a faya fu grontapu. A sma di e waka na mi baka no sa waka ini dungru noiti moro, ma a sa abi a faya di e gi libi. Te so fara den wortu fu tide, mi winsi un wan bun dei nanga bogobogo Gado blesi.